Kardom karbing long rad on phonsame ase pini nelina tumhana koisi update ason lo kopiloma bangte Sonam Raghuvanshi lapen Raja Raghuvanshi lang tum alama putha alang tum itum katuko westame chini lo taring koi rage thomarni lang alang tum bang lo Meghalaya long labang so ke bang penajok aprana bang ge dam joilo inut pinso apina na bang ke Raja bang ke selabang so putha gele tum nona kimi a twist tame do alang tum alang hane pachi atum han an ke ne blablo ahema sort ngapen ke hala a boyfriend tang hon ni changa pinso la pen ajir po bang thoma tuma same ne blablo la pen la bang song bong pen nona kimi a twist nang ke klang thue ko piloma pong te phuna long alu so phun long inut isi inut amun pinso men pen long lok la pen lang tumang bong kaching ki sitame minute thong kep la pen ke ghontai si la pon an si do pusepu jala bang so bang pu phan police atum pen penang an ripon lo ritalib lo la pen aphia bang ke long pon la seli tum kaddo ko westame chini ji alang phan ke pathi ke command mat luma bangte itum news along pen same long polo apiso ahema sor apiso mat posipu athepi ponma bangte hala alang tum apo aru so apo tum ke sia factory do posipu plywood factory hada ke claim don a manager hala raj kuswaha po hala bang so bang pu ben se aning che dog det posipu la bang so pena jok la Raja Raghuvanshi phan ke aning dog de pin a posi ko puson se ka chekak long dak hima la bang so bidi se alang tum ri lo posipu la simen men chekak dak lo bang te aru so pai putum same hala Raja raj kuswaha phan bang ke aning ching samse athi ki pi aning hang he aposimo ke putalong le po ma se nang hemi pi le man de no hemi pi man de lo bang te ma jok ta nang hane nang pon bang velo la pen ke nang pi nang putum same kroi joy ke pu pusi mathalo la bang so pen a jok telang tuma planning a teng pen claim lo Meghalaya ke bang sitame apin so ga ning samse pusi pu ning hang he pusi pu hala apai putum men pinya teng te setame alu so bang se jabarjasti la pen ke ticket ke komasi pidonoma bang te la ke Raja Kuswaha Raj Kuswaha pen si pidon lo la pen a jok telang tum dak Meghalaya bang ke bang lo se alang tum dak bang lo honeymoon a phan bang lo nang jui lo along lang tum lang dam lo trekking kuri lo inglong bothe se tame lang tum lang dam lo alu dam lo sala bang so nang ke lang don hut Raj Kuswaha bang PC claim lo ma upload dang te ajir po bang thoma tum han tangka PC pawang lo pusipu tangka pipen apran karmu je phanang toy dun lo jalang toy koman ma lo ma bang te tum news song samilong ponji akas visal lapen ke anan jalang tum ko PC claim lo ma upload dang te hala dak Meghalaya nang li le frang penang an hit long pen alang tum no pak cho kadukawe sitame nang chenam lo posipu na abang Putin sitame pak nang chenam lo posipu asalang tum dak penang ana soy ke miri lo ke pathia soy bang ke long le reglo aphia bang ke ako pai ke lang no lo pin so bang ke pathia phan che ton chit lo ma se pran mang ke armut long lok lo ma se alang tum bang pran armut de lo la bang sorni ma se lang tum bus pen la pen train pen anutin sitame dam ma se ha me thang a hem che dam rep lo la se phi police atum pen ri tarlip lo long lok lo la pen nep tanep check lo samila bang song bong pen nona bang ke phone na long bang akimia men ang klang thurok ko puson ma bane Sanjay Verma pa men pen se hala bang sumo pen samine li thalo la bang so Sanjay Verma pa men pen alang tum cheklo yonang bong pen si pharohini ra thongkep ra pli an alang tum phun chiku phun pen alang tum lam chipang yar elo la pen phun che la pen hadak keklang se same batai sisi ka ching ki si minute thongkep kya ke kom nai lo ghontai si an pusepu gontai si la pen minute thong kep ang bong telang tum phun se dame ka chingki pusipu la se aphi police atum pen penang an rilo a phun se tame ang tum en delo la pen rilo aphi ke long nam thue ko mat loma plotang te labang so Sanjay Verma buka amen si true caller long si ke save tap chot pusipu ke klang tap chot pusipu Sanjay Verma kalilo aphi abang ke kenep tan ke ko maloma bong te hala bang so Raj Kuswaha penaklo hala bang so boyfriend Sonam Raghuvanshi boyfriend penaklo asi nona mat ke so felo sitame alu so bang kopia posi ke pathi la pen ko son si ka pathi pinia nian same che than thelang posipu hala Raja Raghuvanshi paya potum penang tum pangdak pono media long same lanchot tagalilang hala Raja paya potum pen pu demand pono je narkotia sitame claim back nang ji posipu ni arguing tung du kalibong te nining sam selo ne so puphan kopia posi ke pathi mani chini long back nang ji posi paya tum demand lo la pena jogalang tum media long same bang lo kopiloma bang te narkotes la tum kaddo kawe tum han same narkotes bang claim nai pu narkotes bang te kopiloma bang te isia medicine pipo injection pen pipo la pena jok ala hala tum bang ke kopiloma bang te ahos bang ke komsom pu la pena jok alang tum carjoling sitame aning ar lo alam sitame tum pudam lo bang te horaraki hole aning ar lo alam sit doan sitame
จิงออกจับติเตียซิสเต็มเนี่ยเห็นดิเราผู้ส่งทักแท็กเราบางส่วนด้วยปีป้ออันนี้เราอารมณ์ตัวอันสิตามีการจูลิสิตามีฟักลาสับคันป้อเราบางส่วนเตี้ยสิตามีดีมันปนโลเราเป็นเกแรงดำโลบลงเตะตุมีเดียลงปนโลalang tum sike pachi pola mang alang tum chethan lo posipu la pen kupia posike pachi ne la bangka reason na bangke klang dak delang sitame la ninga chehang alam pen posip honde pono police atum pen sitame la se non amat ke police atum pen jo alang tum han pon lo hala ke pachi ve ka dim long sitame pon si asin sitame recreate thulo je ko puson sike pachi ko pi pen sike pachi ko nat pen sike tengkheng la bang so asin sitame ko puthor hala apin so tum han pon si recreate dam thulo la pen kya hala bang so hot ke pachi hot sitame inut vet kali posipu ejai vet kali posipu alang tum anutin sitame tengkheng lo pen itu video long same thek long ji hala dak inut abang ka chuding ham doji hala chuding ham abang pho bang si ka tengkheng cheng lo posipu apho long lalo la se non amat ke lang nam lo bang te lan ve lo athia parents tum ben ke ka demand pon ke la hen lo ke hang pon ke justice long nang po la pen ke kopia posika pachi la bang chini long vek nang ji kali bang te ning ma sing sam selo po chalang tum ben pulo je non amat ke narkotia sa phan se ka demand lok la se ko puson pone ase mo pen pu bom Sanjay Verma mystery sitame ke dam tangani pen ane police atum pen arik talib lo ha phi ke lom thlo ke la somni pen nak lo raj kuswaha bang pen nak lo lalo la se ke bang jilang ani akoni lina tum phan apor mission long lo ten update pon thubom po ase pinia bang ke lan si ne lian phan tham pon chopok pardon